A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei Ging-Sou. Ih hnoi mbuo daaih taux E^fe^so da'feix zaang, mbuo jiez gorn 12 mingh taux 16 yiemc. E^fe^so da'feix zaang 12 mingh taux 16 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se gorngv taux ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc orqc. E^fe^so da'feix zaang 12 mingh taux 16 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei dorn, mbuo ziouc ei Singx Lingh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienv-mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. 15 yiemc. Daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh, hnangv Giduc dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hlambh yietc hlambh bangc nyatv daaux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh. Sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiez daaih. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo laanh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx porv mengh Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv nyei zien leiz, Ziouv ganh fiev daaih. Weic naaiv tov Ziouv ganh tengx benx ninh mbuo domh fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac haih ei jienv zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo tov meih Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc se longc jienv. Mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu, dauh dauh oix hlo benx domh mienh hnangv Ziouv Yesu Giduc zeiz nyei fai? Maiv maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh liuz maiv oix hlo, maiv oix hnangv fai zuangv Ziouv Yesu. Mbuo mouz laanh mienh oix zuangv, oix hlo faaux yiem sienx fim zuangv Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih ei Singx Lingh hlo benx domh mienh? Mbuo hnangv haaix nor haih bun Tin-Hungh tengx mbuo haih hlo faaux benx domh mienh? Ih hnoi mbuo oix mangc taux buo norm zien leiz, buo norm nyungc zeiv fai zien leiz, dongh bun mbuo haih hlo faaux benx domh mienh, fai biux mengh taux mbuo hlo faaux benx domh mienh, ei Singx Lingh benx domh mienh. Mbuo jangx zuqc mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo yungz nyei fu'jueiv, yietc hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, mv baac caux hnangv fu'jueiv hnangv gu'nguaaz nor, mbuo hnamv daaih maaih lamh hnamv yiem wuov dauh gu'nguaaz fai? Hnamv daaih maiv lamh hnamv zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz mbuo yungz daaih, yietc hnoi jiex hnoi, yietc hlaax jiex hlaax, yietc hnyangx jiex hnyangx, ninh hnangv nor, jiez gorn nyorng, jiez gorn souv, jiez gorn tiux, jiez gorn yangh jauv, jiez gorn mingh doqc sou, jiez gorn haih tengx domh mienh zoux wuov zoux naaiv. Se gorngv hnangv naaic nor, mbuo buatc wuov dauh fu'jueiv se maaih lamh hnamv, benx ba'tong nyei dongh ninh hlo jienv faaux, ei jienv ninh nyei ziangh hoc. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic aac, Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo goiv hnyouv sienx Yesu liuz, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei, hnangv gu'nguaaz nor, oix zuqc hlo jienv faaux, hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim oix zuqc hlo faaux, zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Baulo fin-saeng yaac kuinx sienx Ziouv Yesu nyei ndo wuov mienh yiem E^fe^so jiu-baang, oix buatc ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux, oix buatc ninh mbuo nyei ziangh maengc sienx Tin-Hungh nyei jauv hlo jienv faaux. Maiv daan E^fe^so nyei jiu-baang, naaiv yiemc Ging-Sou, naaiv deix Ging-Sou yaac oix bun taux mbuo Iu-Mienh, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun taux mbuo nyei maengc, dongh sienx Ziouv nyei mienh. Tin-Hungh nyei mouz deic yaac oix meih caux yie ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Meih ni a'hneiv ei Singx Lingh hlo benx domh mienh fai? Hnangv naaic mbuo se mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo taux ei Singx Lingh hlo benx domh mienh nyei jauv. Da'yietv norm zien leiz se maaih dongh diuc hnyouv. Mbuo oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv, mbuo cingx daaih haih ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Yiem 12 mingh taux 13 Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh hnangv naaiv nor zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx. Maaih dongh diuc hnyouv se biux mengh taux hlo faaux benx domh mienh nyei jauv. Weic haaix diuc mbuo zuqc maaih dongh diuc hnyouv? Weic liuc leiz Tin-Hungh nyei mienh, liuc leiz Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh diuc hnyouv se longc jienv weic ceix jiez Giduc nyei sin. Tin-Hungh nyei mienh fai Giduc nyei sin, naaic se jiu-baang, naaic se sienx Ziouv nyei mienh muoz. Weic sienx longx, Ging-Sou gorngv weic sienx longx, mienh muoz-doic, mbuo maaih dongh diuc hnyouv se weic ceix, weic sienx longx. E^fe^so 1 zaang 3 yiemc gorngv haaix nor? Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Dongh diuc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux bun cing mbuo oix beu jienv Singx Lingh bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux bun cing mbuo oix beu jienv horpc fim dongh eix nyei jauv yiem jiu-baang, dongh Singx Lingh bun daaih nyei horpc fim dongh eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo oix zuqc laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, mbuo ziouc haih maaih dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv nor, mbuo haih ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Naaiv se benx longc jienv, benx da'yietv longc jienv nyei zien leiz. Dongh meih caux yie fai caux sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv mbuo m'jangc sieqv jueiv domh mienh, maaih dongh diuc hnyouv biux mengh taux mbuo hlo faaux benx domh mienh nyei jauv, haih zatv duqv ganh, haih zanv duqv ganh, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv yaac dorh mbuo nyei maengc. Weic naaiv cingx daaih longc jienv haic bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc bangc Singx Lingh, kaux Singx Lingh, ei Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, bun mbuo haih hlo faaux. Da'nyeic norm zien leiz, dongh bun mbuo haih ei Singx Lingh hlo benx domh mienh, se oix zuqc ei diuh diuh jauv, ei diuh diuh jauv hlo benx domh mienh. Yiem 14 mingh taux 15 Ging-Sou hnangv nor gorngv. 14 Ging-Sou gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Mienh muoz-doic, taux wuov zanc mbuo ziouc mv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc njaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Mienh muoz-doic, ei diuh diuh jauv benx domh mienh. Yiem naaiv 14 taux 15 yiemc, Baulo fin-saeng duqv gorngv nyungc zeiv taux benx fu'jueiv nyei jauv, se mv zeiz benx domh mienh nyei eix leiz. Maiv zeiz zoux fu'jueiv zuqc nduov. Mienh muoz-doic, fu'jueiv nyei eix leiz se hnangv nor. Hnangv se gorngv mbuo gorngv taux sienx Tin-Hungh liuz, mbuo nyei sienx fim ziouc hnangv zoux fu'jueiv nor, eix leiz mbuo maiv hiuv duqv zieqv duqv zien fai jaav se haaix nyungc. Maiv hiuv, mbuo ziouc maiv hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx guv guaix nyei jauv. Ging-Sou cingx daaih gorngv, Baulo cingx daaih gorngv nyungc zeiv, maiv zeiz fu'jueiv aqv. Mbuo horpc zuqc benx domh mienh, se gorngv corc benx fu'jueiv eix leiz haih zuqc guv guaix nyei mienh njaaux nyei jauv nduov. Hnangv haaix nor nduov? Hnangv nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Weic zuqc ih jaax hnoi maaih jaav nyei jauv buangv lungh ndiev. Se gorngv benx fu'jueiv hnangv, maiv haih caeqv duqv cuotv, maiv haih zieqv duqv cuotv gorngv naaic jaav fai zienc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih zunh kuv fienx cuotv daaih taux mbuo nyei laangz fai taux mbuo nyei deic-bung. Maaih jaav nyei zunh kuv fienx maaih, maaih jaav nyei leiz yaac maaih, daaih nduov mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv yiem ndau wuov internet fai yiem Facebook fai yiem YouTube fai, mienh muoz-doic, ih jaax hnoi se gorngv mbuo mangc Facebook mangc YouTube, maaih jaav nyei jauv camv haic. Lengc jeiv yiem Janx-Kaeqv daaih, yiem Zong-Guoqv daaih, jaav nyei fin-saeng, ninh mbuo zoux fangx nzueic nyei yiem Facebook, fai ninh mbuo heuc meih bieqc mingh caux ninh mbuo zoux guanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fin-saeng ganh yaac buatc mienh nduov yiem Facebook zorqv mbuo nyei mbuox bieqc mingh gapv jienv ninh mbuo nyei guanh, mv baac mbuo mangc mangc liuz hnangv nor, benx jaav nyei. Mienh muoz-doic, naaiv se jaav nyei jauv buangv nzengc. Yiem Facebook yaac maaih. Mbuo mv zuqc bieqc hnyouv dorngc gorngv buatc sienx Tin-Hungh, gorngv sienx Tin-Hungh naaiv buatc longx aqv. Yie buatc mbuo lengc jeiv mbuo janx-zei mienh muoz, maaih camv dauh nyei hnamv daaih mv hiuv duqv jaav nyei jauv se hnangv haaix, buatc bieqc mingh gapv jienv caux norm baav guanh. Buatc mbuo zoux Facebook nyei doic corc maaih orqc. Hnangv mbuo zuqc zaah mangc. Se gorngv mbuo bieqc mingh caux jienv nor, mbuo zuqc faix fim. Fai se gorngv mbuo maiv hiuv liuz zuqc mienh baeng mbuo mingh bieqc nor ganh nyungc deix. Naaiv bun cing gorngv mbuo caeqv duqv cuotv. Weic naaiv Baulo fin-saeng yaac kuonx hnyouv guaax hnyouv taux jiu-baang oix bun ninh mbuo hlo faaux, ei Singx Lingh benx domh mienh. Weic naaiv se gorngv jiu-baang mienh muoz ei Singx Lingh benx domh mienh nor, ninh mbuo ei diuh diuh jauv ninh mbuo maiv zuqc nduov hnangv fu'jueiv. Fai Ging-Sou gorngv haaix nor, ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. Ni, mienh muoz-doic aac, ei diuh diuh jauv hlo benx domh mienh, maiv zeiz zuqc jaav doz-leiz nduov. Jaav doz-leiz se gorngv taux gorn-ndoqv. Ging-Sou se benx mbuo nyei gorn-ndoqv. 66 buonv naaiv Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei gorn-ndoqv, dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc hiuv longx naaiv nyei doz-leiz cingx daaih maiv zuqc jaav nyei doz-leiz nduov mbuo. Ih zanc wuov yiem Zong-Guoqv mbuo buatc maaih fienx. Ih zanc hungh jaa ninh mbuo hnangv nor fiev ganh mborqv cuotv Ging-Sou nyei waac. Liuz ninh mbuo tiuv ziex nyungc yiem Ging-Sou nyei waac, liuz bun baeqc fingx longc, mv baac benx ninh mbuo ganh gong-ciangv nyei hungh jaa zoux cuotv daaih nyei Ging-Sou. Liuz tiuv ziex nyungc bun mienh doqc liuz leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. Mienh muoz-doic, jaav doz-leiz za'gengh camv jienv daaih. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv nor ei diuh diuh jauv hlo benx domh mienh, oix zuqc bun Ging-Sou dorh mbuo. 15 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Mbuo ziouc hnangv Giduc, mbuo ziouc zuangv Giduc, dongh benx mbuo nyei m'nqorngv, benx mbuo nyei Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic. Gorngv zien haih ceix jiu-baang. Gorngv maiv zien nyei waac se bun jiu-baang bun nqoi fai hoic jiu-baang. Weic naaiv mbuo dongh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih Ging-Sou zoux zien leiz, zoux gorn-ndoqv, benx zien nyei waac, weic ceix jiez jiu-baang, weic ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx korv-lienh, bun mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei gorn-ndoqv maaih Ging-Sou dengv jienv. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx korv-lienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, maaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, maaih mbuo ganh oix zuqc hoqc ndorm zinh nziouv hmuangx nyei jauv weic bun mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv liuz, bun mbuo haih caeqv duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Hnangv Baulo fin-saeng ninh yaac oix bun Giduc mienh, E^fe^so nyei Giduc mienh, mv zuqc guv guaix nyei mienh nduov, bun ninh mbuo hlo faaux benx domh mienh. Se gorngv ninh mbuo sienx daaih hnyangx jiex hnyangx hlo jienv faaux, ei jienv Ging-Sou hlo faaux, ninh mbuo haih caeqv duqv cuotv, haih leih duqv ndutv jaav nyei doz-leiz. Ih jaax hnoi mbuo buatc camv jienv daaih. Mv baac Ziouv Yesu gorngv ndaangc taux setv mueiz nyei hnoi, oix maaih jaav nyei douc waac mienh mingh gormx lungh ndiev weic zoux Ziouv nyei gong fai zunh kuv fienx, zoux hnangv jangx benx Tin-Hungh nyei bou, zoux hnangv jangx benx Giduc mienh mv baac hnangv nor benx hmuangx orqv hiuangx orqv nyei mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc tov Tin-Hungh tengx. Yesu ganh gorngv dongh wuov zingh ginx nyei waac fai gorngv waac-beiv taux zien mbiauh caux jaav nyei mbiauh. Mingh haaz mbiauh nyei mienh haaz zien mbiauh, bueix njormh lungh muonz, win-wangv, Saadaan, mingh haaz hieh mbiauh, zorpc jienv hlo, zorpc jienv hlo daaih, zeiz nyei fai? Weic hoic, weic mbengx, dangv jienv zien mbiauh. Mv baac Yesu gorngv, sueih ninh hlo, hlo daaih taux siou nyei ziangh hoc hnangv nor, manc-manc caeqv. Sai-gorx gorngv oix zuqc baeng guangc aqv fai? Zorqv jaav nyei baeng guangc aqv fai? Mv baac Yesu gorngv, mv benx haaix nyungc. Se gorngv baeng jaav nyei mbiauh, zien nyei mbiauh yaac zuqc baeng. Weic naaiv mv baac Yesu gorngv bun ninh hlo caux jienv hlo. Taux setv mueiz nyei hnoi, siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, oix siou jaav nyei mbiauh daaih gapv zunv zoi njiec douz-koiv bun douz buov. Zien mbiauh gapv zunv siou daaih dapv bieqc lamz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se zien leiz. Naaiv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx. Jaa-ndaangc gorngv ziangx gorngv yiem naaiv lungh ndiev jaav leiz caux jienv maaih, camv nyei hiaangx jienv daaih. Mv baac zien leiz fai Giduc nyei mienh, benx Giduc mienh zien jiu-baang yaac oix zuqc hlo faaux. Hnangv naaic taux setv mueiz, Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz, haaix deix jaav haaix deix zien. Jaav nyei zien leiz taux setv mueiz Tin-Hungh oix siou daaih zoi njiec douz-koiv. Jaav nyei douc waac mienh, jaav nyei zien leiz, jaav nyei jiu-baang fai njaaux jaav nyei jauv taux siou daaih zoi njiec deic nyuoqc. Mv baac dongh zien leiz, dongh zien nyei jiu-baang, dongh zien Giduc mienh siou daaih dapv bieqc Tin-Hungh nyei lamz fai siou daaih faaux tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo zuqc zaah mangc taux mbuo nyei maengc, zaah mangc taux mbuo nyei sienx fim, zaah mangc taux mbuo nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi mbuo ei diuh diuh jauv hlo benx domh mienh nyei fai? Ih hnoi mbuo nyei sienx fim maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac fai? Fai ih hnoi mbuo sienx ei jaav nyei leiz? Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc zaah mangc mbuo ganh nyei sienx fim, oix zuqc zaah mangc ga'hlen nyei mienh caux jiu-baang bun laanh caux laanh haih sienx duqv horpc. Se gorngv maiv sienx zuqc jaav nyei leiz, oix zuqc donv laanh, oix zuqc baeng laanh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mienh maiv kangv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, hnangv nor Tin-Hungh ganh liuc leiz. Ih jaax hnoi nyei jaav leiz se mangc daaih hnangv nor maaih zinh nyaanh longx, zoux daaih hnangv jangx maaih mengh dauh, zoux daaih hnangv jangx ndongc wuov nzueic nyei, yaauc nyei, zieqv maiv duqv mv baac setv mueiz Tin-Hungh ganh liuc leiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh donv yaac dorh mbuo, bun mbuo haih ei Singx Lingh benx domh mienh hlo faaux yiem diuh diuh jauv. Da'faam norm zien leiz fai da'faam norm houx-dauh, setv mueiz yiem 16 yiemc, se gorngv taux bun Giduc gunv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, mbuo hnangv nor haih ei Singx Lingh hlo benx domh mienh, se da'faam oix zuqc bun Giduc gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv kangv bun Giduc gunv mbuo nyei maengc, mbuo maiv haih hlo faaux yiem Singx Lingh. Mbuo maiv haih ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. 16 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, E^fe^so da'feix zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc. Yietc hlambh yietc hlambh bangc nyatv daaux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo, ceix ganh jiez daaih. Mienh muoz-doic, bun Giduc gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei sin daaux duqv horpc. Bun Giduc gunv mbuo nyei maengc se bun sin daaux duqv horpc. Maaih haaix nyungc eix leiz bun sin daaux duqv horpc? Meih caux yie haih daaux duqv horpc, weic zuqc meih caux yie se benx Giduc nyei sin. Yietc dauh maaih yietc dauh yietc nyungc nyei zingh nyeic. Yesu zoux m'nqorngv fai Giduc zoux m'nqorngv, Jiu-baang se Giduc nyei sin. Giduc nyei sin yaac maaih ziex nyungc, maaih buoz-zaux, maaih m'normh, maaih cui-baengx, maaih zaux, zeiz nyei fai? Naaic se sin. Bun sin daaux duqv horpc se zuqc bun Giduc gunv. Hnangv naaic se gorngv meih caux yie haih daaux duqv horpc, meih caux yie haih dongh diuc hnyouv, meih caux yie haih hlo faaux, haih benx domh mienh, se jiez gorn oix zuqc bangc Giduc daaux duqv horpc. Maiv maaih dorngx nqemh, yietc hlambh yietc hlambh nyei sin daaux horpc, benx yietc norm sin. Mienh muoz-doic, meih caux yie benx yietc norm sin. Naaiv se Giduc nyei sin. Maiv maaih ganh norm sin, maiv maaih ganh nyungc sin. Naaiv se Giduc nyei sin. Weic naaiv jiu-baang se Giduc nyei sin. Se gorngv mbuo ei Singx Lingh hlo benx domh mienh, se Giduc nyei sin duqv ceix jiez, juangc norm sin bangc Yesu zoux nqorngv. Yaac maiv daan hnangv naaic, mbuo mouz laanh mienh yaac zoux horpc ganh nyei gong, zeiz nyei fai? Ging-Sou hnangv nor gorngv, sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor bun zingh nyeic mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv ei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Hnangv naaic, eix leiz mbuo maaih nyei zingh nyeic, mbuo maaih ganh nyei gong. Dongh Baulo gorngv zoux horpc ganh nyei gong. Hnangv naaic se gorngv mbuo ndau wuov zoux duqv horpc ganh nyei gong, mbuo duqv zoux ei ndau wuov mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh nor, laanh ziouc hnangv nor, laanh ziouc hnamv laanh. Sin yaac manc-manc hlo. Sin naaiv se gorngv taux jiu-baang, gorngv taux mbuo Giduc mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei jauv, mbuo yietc dauh mienh yietc dauh mienh nyei maengc ziouc hnangv nor hlo faaux hlo faaux, zeiz nyei fai? Sin yaac duqv hnangv nor ceix jiez daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx norm fangx zeiv beiv taux sin, yaac aengx longc jienv se gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, dongh sienx horpc, gan horpc, zoux horpc, laanh hnamv laanh, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc yaac manc-manc hlo, yaac duqv ceix jiez. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh oix hlo faaux yiem sienx fim, zeiz fai? Mv baac mbuo maiv haih hlo ei mbuo ganh hnamv cuotv. Mbuo haih hlo se bun sin daaux duqv horpc. Mbuo benx yietc norm sin zoux horpc ganh nyei gong. Meih zoux meih nyei buonc, yie zoux nyei buonc. Meih fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic, yie fu-sux Tin-Hungh ei zingh nyeic. Laanh caux laanh jiu tong, laanh hnamv laanh, fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaiv zoux jienv mingh, hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx hnangv nor, wuov norm jiu-baang, wuov norm Giduc nyei sin oix hlo faaux benx domh mienh. Meih ceix yie, yie ceix meih. Naaiv benx norm sin dongh manc-manc hlo. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic zoux nor, mbuo nyei sin oix manc-manc hlo. Se gorngv jiu-baang ei Singx Lingh hlo benx domh mienh, jiu-baang maaih dongh diuc hnyouv, jiu-baang maaih ei diuh diuh jauv hlo benx domh mienh bun Giduc gunv mbuo nyei maengc fai gunv jiu-baang nor, mbuo nyei jiu-baang fai Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem njiec mbuo nyei buonv-deic jiu-baang naaiv, manc-manc hlo, manc-manc hlo liuz, yaac duqv ceix jiez. Weic zuqc Singx Lingh, ei Singx Lingh dorh mbuo hlo jienv faaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo buatc norm fangx nzueic haic nyei fangx, dongh Baulo fin-saeng duqv nuqv jienv mbuox taux E^fe^so jiu-baang. Ninh mbuo se dongh benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Yiem njiec E^fe^so nyei mungv, maiv daan Giduc mienh hnangv, yiem naaic aengx maaih Aa^te^mitv nyei zienh, aengx maaih jaav leiz, aengx maaih miuc-fangx camv buangv gormx naaic norm mungv. Mv baac yiem naaic maaih Tin-Hungh nyei jiu-baang, yiem naaic maaih Giduc mienh nyei jiu-baang, fai maaih Yesu zoux Ziouv gunv mienh muoz nyei maengc. Ziux njang yiem naaic hlo faaux, ziouc biux mengh Tin-Hungh nyei hatc maaz, biux mengh Tin-Hungh nyei njang, bun naaic laangz zaangc nyei mungv duqv buatc taux yiem naaiv norm mungv corc maaih zien leiz, corc maaih Tin-Hungh, corc maaih Ziouv nyei jiu-baang, dongh hlo faaux benx Ziouv nyei njang. Weic bun E^fe^so Zingh nyei jiu-baang benx Aa^te^mitv zienh nyei biauv, fai ninh mbuo sienx ganh nyungc nyei, duqv buatc Tin-Hungh maaih njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, naaiv benx norm fangx bun taux mbuo buonv-deic nyei jiu-baang. Maiv gunv yiem njiec mbuo nyei buonv-deic jiu-baang, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv, maaih miuc-fangx, maaih miuc-mienv, maaih mingh sienx ziex nyungc, mingh sipv mienv nyei jauv, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei jiu-baang, maaih Giduc mienh, maaih sienx Ziouv nyei mienh dongh gapv zunv benx Giduc nyei jiu-baang. dongh ei jienv Singx Lingh hlo faaux benx domh mienh, maaih dongh diuc hnyouv, maaih ei jienv sienx fim hlo faaux bun Giduc gunv dauh dauh mienh nyei maengc liuz, sin caux sin daaux horpc, maaih dongh diuc hnyouv nyei laanh hnamv laanh nyei jauv. Liuz sin yaac manc-manc hlo faaux hlo faaux, jiu-baang duqv ceix jiez. Mienh mv sienx nyei duqv buatc gorngv, O, naaiv deix mienh, naaiv norm jiu-baang nyei mienh muoz, ninh mbuo nyei maengc maiv hnangv loz. Ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, duqv ceix jiez. Liuz mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se dongh Ging-Sou nyei waac, za'gengh zien leiz dongh oix buatc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv Tin-Hungh oix buatc E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Tin-Hungh oix bun mbuo ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix meih ih hnoi hlo benx domh mienh hnangv Giduc, zuangv Giduc. Weic naaiv yie oix naaic gaax mienh muoz-doic, meih ih hnoi oix hlo faaux benx domh mienh fai? Se gorngv oix hlo faaux, ei Singx Lingh hlo faaux benx domh mienh nor, meih oix zuqc maaih dongh diuc hnyouv. Da'nyeic, oix zuqc ei diuh diuh jauv benx domh mienh. Yiem sienx fim nyei jauv oix zuqc benx domh mienh. Yiem Ging-Sou nyei jauv oix zuqc maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac camv faaux. Yiem hnamv mienh nyei jauv oix zuqc benx domh mienh. Liuz setv mueiz bun Giduc gunv meih nyei maengc. Se gorngv meih a'hneiv bun Giduc gunv meih nyei maengc nor, meih nyei maengc oix ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Ndaangc mbuo setv mueiz dingh njiec, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, gunv daux gaux caux Tin-Hungh. Dongh maiv gaengh sienx nyei, oix zuqc tov Tin-Hungh goiv meih nyei hnyouv, bun meih sienx Ziouv Yesu. Mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing lomh nzoih daux gaux. Yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx yiem ih hnoi naaiv oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo taan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo cengx meih, taaih meih, weic zuqc meih se benx yie mbuo Ziouv. Meih oix yie mbuo ei Singx Lingh hlo benx domh mienh. Ziouv aac, se gorngv maaih haaix nyungc dangv zuqc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maiv haih hlo faaux, maiv gunv benx zuiz, benx ganh nyei aapv eix, ih hnoi dengv Ziouv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv tengx guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, tengx zorqv nqoi dongh torngv yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo maiv haih hlo faaux. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo mienh muoz-doic, dongh sienx Tin-Hungh daaih hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx za'gengh oix benx domh mienh, maaih sienx fim wuonv, maiv zuqc mienh nduov, maiv zuqc jaav douz-leiz nduov, aengx bun yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, dongh ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, tengx ninh mbuo haih hlo faaux, bun ninh mbuo nyei maengc bun Giduc gunv nzengc. Liuz, bun norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic ih hnoi, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang nyei mienh muoz dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, tengx ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih benx Ziouv longc duqv nyei mienh yiem ninh mbuo yiem njiec nyei buonv-deic jiu-baang, haih ceix ninh mbuo nyei buonv-deic jiu-baang haih ei jienv Ging-Sou hlo faaux benx domh mienh. Yie hnangv naaiv daux gaux tov Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc. Yie hnangv naaiv ei sienx fim daux gaux jouh Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.